Nay, sabidong mo't na tayo gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat ken iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Sakbay na, shoutoutan tayo man pa'y dapagayam Kakaingo TV, Grace P. De La Cruz, ken Loida Bigornia Dumenden. Manipod iti Triple R Productions, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan anapauluan. Asino nga ron ti mulmuloong? Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Badol, kayat mo di native ng itlog. May mas dayita. Ayan na. Ano ijay? Ijay? Ijay anti kalapaw damang Andreng. Amom na ijay. Talamablabas damat ijay. Amok Mapantangarod mga ala. Ito nung kalaga. Ngam pumanawak mo't laang. Kan ikanak tumat iti alam ng itlog. Wow! Ngam saan mong alaan amin Dependentun Kakawam na katlong ti manok mal. Sa anak nagtatakaw. Mga alak lang ititlog. Ay isadong mo na ita. Makaramramanak nga rumot. Mga alakamot ano kayat mo? Kayat mo ayat idumawatik kang ka. Isublim ka di tayo sa nalam. Agtatakaw ka. Di ka man like kanan. Sang kay bagamot nagtatakaw ang oras saan? Nagtangkan sa ulam. Di mo alam dagita. Iklog ti manok mi dagita. Danag mo nagadaw. Diyak may boss. Sulto pa kung timay sa. Op. Naraman. Nagimas. Sulto pa pa timay sa. Hush down! Masapay. Ala? Jawid kong nagiton. Sulto pa ito ni di balay men. Ay, sublim na kita kunak! Nagrigrigatak akinalay at yan kibaki talag nga to. Isublikid din. Bagtit kamot. Badul anak, ada imbagan ni Nana Asyang kanyak. Uray siya, adamat imbaga na kanyak. Anyat ko na ngay anak. Isublik ka no nagitinalak nga itlog.
Apay bagtay. Pay subli na din. Naglaingan nga eh. Ay, kasta mo timbaga na kanyak anak ko. Inalam ka no, dagiti itlog ti manok da. Lalak nga raw. Nga manok da mo jay anak ko. Isu arumbeng laeng nga isublem. Yak kaya. Anya, Tintupay pay subli di upang akin itlog. ha? Nagipanan ni Badol dagiti nala ng itlog ti manok may? Sidultop ko amin na Ha? Ay, pasensya kayon at nana. Amuyo mo ti sagsagabaon ti panunot ti anak ko. Ay, oray! Linapdak lang arudan ng mentuloy na latamot ti dangalay titlog. Sinultop na pa iti sangok. Nagbastos dito sa tao. Kastay ko na akong nana. Ada sagsagabaon ti panunot na. Iso bayadak laengan dagiti sinultop na nga itlog ti manok yaw. Ha? Ibagayo laeng nana numano. Tapno agulimek kayaw. Badol, di nakmat inlasinan iti itlog ng nalam. Intarayan nakmat. Ha? Awanan na. Sinultop ko amin na. Manultop ka mo na niya. Una, naimos mo. Ha? Urang pa'y nga ron. Unay daytan. Sublik to pa na itidagduma. Anya? Ay, ilak aman nak tong araw dun ah. Nana, diya kaya't ang makabasol pa iti anak ko. Isu nga, ikandado yun, tigit yo, tapno saanin ang makastrik pa'y. Isu nga ro daging matang kami ti kandado. Tawanan ti makastrik ka puraos. Nasaya at mo't ano kasta, ta amuyo mo't ti panunot ti anak ko. Adda diferensya na. Kaasimot. Mamang sampay kedi ka umay agalat itlog ti manok aga. Palsit akaon. Sayang, saan ka na makastrek iti inaladan da Lola Asyang? Huwag nga raw. Sapay sigurado ana ornong man itan titlog di manaw. Ay amon, ada sa bali ama pananta. Sa dinungan, hindi ka manggaan da Pablo. Ada manggada. Kamanggaan nga rod ni Ada. Mapanta ka. Mapantay tan. Huwag. Ngam ibingay na ka. Talusan ko nga imbaga. Awan ko matimanggam. Wag! Mapantang aruday. Maguray Amakano awan pagikam. Oray supot apasik. Mabalinan. Tadamot pagikak hintugot ko. Ha? Maguray nga rod Enak mangalat sakaw. No, nagtakilan do sakaw. Kaya ba sila nga support? Sana? Dakla tapno mamaminsanan ti pa nagburas ka. Anya?
Hoy, Manol! Pumanaw tan dito, tas sumungan ni Warlita kabsat ni Pablo. Ano nga eh? Maria, idarom data. Hey, pasinagan. Panawan kan. Hoy! Badal! Nyat ko kundi ka! Kita magburo-buro sa kitimangga, damaga. Bagtit kamay. Anya! Luko ka! Humano ka dito! Awan Jak pala nakaburas. Diyos kira ito yung tita. Kasaritak sa langan iti nasayat. Badal. Nung nakaalakan iti pangramanam. Gusto mo. Ngamin. Adda na kay tulagan da ito amangga. Nabayadan dan. Umay daburasan ita. Sos, may busanak nga rudo na. Sa apartakak nga rudo, tagburas tak na makaadua. Anya! Anak, adaman damagaken ka. Apay na nang? Anya ka diti kanayon nga ikisiim ni pakituken ka. Tano umasidegak ket agsardengmet nga agsaaw. Kasla iyaw awan na pa'y ti saritaan. Siyempre, mabain na nang. Tumawat ngamin itinaburas ko amangga. Anya? Nagburas kay ti mangga. Apay anak, adda nang tangdan ka nga agburas? Awan, napanaklatan nagburas iti kamangga ang damanong Pablo Ay, sasapaw. Sino nga'y tinagkuna nga aramidom dayta? Ni Pakitaw. Anya? Isungay kakwaturi basay. No saan na ngayon todo ti kamanggaan ni Manong Pablo. Awan saan ako nakaburas. Sayang kuma. Dayjay gayam apakito tagisursuro ken ka iti linuluko. Saan alinuluko na di abanag na nang. Ngamin pagsayaatan. No di na imbaga. Di awan ko na isang put ko mangga. Dakes anak ko. Dakes timparamid na ken ka. Panagtakaw dayjay. Ngamen nangala ka iti saan mo ako kwa. Uray tako ka ti Diyos dayjay amangga. Anya? Pinaraswa ti Diyos. Iso ako ka ti Diyos. Saan aya pinaraswa ti Diyos ti tao? Ayaw kan mulmula. Ukwa na nga rin di amangga Anya? Badol, anak ko. Noan niya man ti ibaga ni pakituken ka. Masapul nga ipakaamom kanya, kwan. Iti kasta, amok ter aramidag. Apay na nang. Umay nagtulungan ng buras. Naparapartak nagpaisunod wata na nang. Anya? Ay aguray ka man. Nagapumot dito inipakitaw itay. Anya ka di man timbaganaken ka. At naman maburas. Anya! Ay sos, saan kan amapan anak ko? Bayam nga iso ti mapan agburas, tapno iso ti darumda. Basol dayjay nga isursuro naken ka. Panagtakaw dayjay. Saan na nang? Saan nakmat nga isurong ag-hold up mo nagtakaw iti bangko? Agbura sa klang mo't iti paraswa ti Diyos. Anya ka di man tintudo na aburasan. Mais. Naglawa ak maisan. Ando day sinanang. Nakadaw. Ay susapo,
Madiday ta anak ko. Maday! Mayat nanang. Nagimas timais. Ay, madiday to yan. Isungsong na kamutan ni Pakito iti kalukuan. Ay, masapul ang masigod da ito eh. Gaputa ada diferensya ti panunot ti anak ko, ket igulo na moten iti kalukuan, kapitan. Agasemut ngay dayta. Tila pangipaspasubuan na iti anak ko. Jay mo't maysa, agtong palatan, takas jay ke ngaron, ti panunot na. Madya talaga, ti kasta. Masapol asong batan ni Pakito na itaw ingar aramitin na. Wen ngaron, kapitan. Sapay, jay anak ko ti makita dang agala, wen agburas. Ang mga nudang randa pa ay. Kaslawan panunot na niya Pakito no kasta. Talaga nga awan ti panunot na, kapitan. Isunsamat ti mulo ang amuna adrakas. Ipaaramid na itikas ka ni Badawal nga da diferensya ti panunot na. Mulo nga talaga. Iso kasarita yu kuma, kapitan. Da kayon ti mangibaga, sardengan nan nga isursuro iti linuloko ti anak ko. Bagtik ni anak ti Diablo apakitaw. Payabak man iti barangay hall ta balaga. Manak baraw, ta nahawis ka dito barangay hall baraw. Andaya punsyon dito, yan ang awisan nyo kanya kapitan. Ha? Awan baraw, kanyang mabalin ka pamirienda, niton malpas ti hire. Anya ayat ti handam kapitan. Ay, kwa baraw. San pa iladay tati pagsasaritaan tayaw? Sika Pakitaw, maminsan pa nga igulom ni Badawal nga agalay ti sana kukwa, sika ti may darom kan mamulta. At the record mo dito barangay, iso nga agalwad ta. Pakawanan da, kapitan. Saan to na maulit na gijay? Talaga, asana ita adan warning mo. Nagawa na panunot ti may sata wakasken ka. Asino nga raw ti mulo ang si kansamad. Amo madakas, idurog mo iti tao nga da diferensya na. No, di ka kit bagtay. Kwa, kapitan. Sorry. Imbagpay kit di mulo ngayon. Tadanakem na, sika. Sika, timulaw, Pakitaw. Imbes nga iwan-wan mo itinasaya at durugam kit dahin ngagtakaw. Ita. Asino nga raw timulaw. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Asino nga rod ti mulo? Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka Musical and Recording Supervision Giovanni. Script ken direksyon Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions. Isagsagot kada kayo ti Your Drama Tips TV YouTube channel. Unay daytan kaka